Külvar, täna on väga kuum ilm. Kuidas võistlejad ja pealtvaatajad peaksid ennast selleks kuumaks ilmaks ette valmistama? No nii nagu näha, et peakate on kindlasti väga vajalik asi, aga täna ütleme, et ühe pudeli veega, kui see on 0,5 või tegelikult räägime ikka 1,5 liitrist, siis tänane päevanorm nii rajakohtunikele kui ka meile meedikutele on vähemalt 3-4 pudelit ehk matemaatika 5-6 liitri juures vedelikku kulub siin 8-9 tunniga ära. Aga sõitjad, sest nemad on ju täisvarustuses, sõidavad siin rajal, teevad meeletut füüsilist tööd. Kuidas nemad peaksid siis talitama? No ütleme, et ega jah, selle kahe sõidu vahel 1,5-2 tunniga 6 liitrit vett ära ei joo küll, aga vedelikku tuleb tarbida nii enne sõitu ja kindlasti ka vahetult pärast sõitu. Kindlasti on hästi oluline on praegult ka jahutamine. Et eks me tea ajaloost Kiviõli motokrosse, kus temperatuurid olid varjus 34-35 kraadi juures, kus me jahutasimegi sõitjaid sõitude lõpus lihtsalt vooliku veega, et kehatemperatuurid, mis olid 40 ja pluss, et need tõesti saaks alla ja sõitjad jälle saaks paremasse konditsiooni. No sa just mainisid jahutamist, et ma olen väga paljudel krossidel näinud, et kus on võetudki laste basseinid, lastud need külma vett täis. Kui olulised need on? No see on väga oluline ja eriti ka tegelikult kehtib see väikeste laste kohta, et kui siin ikkagi krossipäev on pikk ja kui ta läheb siin kella 11-12 käima ja me tahame kõik kindlasti 2 sõitu näha, et siis jahutamine, nii vee pähe kallamine kui riiete peale kallamine kui ka siis väiksed lastebasseinid, kui need on olemas, siis väga hea. Ja väikestest sportlastest tean seda, et tihti kasutati ka prügikonteinereid, kuhu siis väiksed poisid lihtsalt kaelast saadik vette pandi ja tõepoolest see päästis neist väga palju sellest, et ei tekkinud mingisuguseid kuumarabandusi. Oletame, et teie soovitusi on eiratud ja olemine on üsna halb. Mida siis ette võtta? No esimene asi on kindlasti leida varjuline koht. Täna on õnneks tuult meil ja tuul muidugi jahutab, aga tuul ka petab. Kui sa oled päikesega ja see tuul jahutab, siis tundub, et kõik on hästi. Kui unustad vee joomata, siis tegelikult siit nahapinnalt vedeliku kadu on praegu 2 korda suurem kui võib-olla palava ilmaga lihtsalt. Aga varju, vedelikku, kindlasti tuleks juuksed märjaks teha ja kui on kehva olla, siis peaks kindlasti tõstma jalad kõrgemale, et vereringe normaliseeruks, sest palavusega lihtsalt organism hakkab ennast kaitsma sellega, et veresooned lähevad laiaks, vererõhk läheb madalaks ja ta püüab ennast jahutada. Nii et ja muidugi sõbrad, jälgige üksteist ja kui on näha, et kellelgi on pea uimane või on halb olla, siis toimetage ta varju ja vajadusel ka meie juurde. Kui inimene on juba saanud kuumarabanduse või minestanud, mida siis ette võtta? No siis esimene liigutus on, nii nagu ütlesin, varju, jalad üles, külm vesi kallata pähe, jääkotid kaela piirkonda ja jahutada keha, kallata veega üle ja ega kui teadvusseisund on ikkagi selline pluss-miinus, siis tuleb tal abi valuda meedikutelt, nii kiirabilt kui ka meilt, kes me julgestame siis täna kogu seda võistlusplatsi. Aitäh! Palun, kõik head ja edu sportlastele ja pealtvaatajatele!